Къурӏэным нэмыщӏ иджырикӏи нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ цӏэ гуэрхэри иӏэщ а тхылъ лъапӏэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аль-Китаб жиӏэу. Китаб жиӏэм тхылъ жиӏэурэ, ауэ тхылъ жаӏэмэ, Къурӏэным фӏэкӏа къимыкӏыу мис апхуэдэу къагурыӏуэу щытщ Аль-Китаб. Япэрей сурэм къыкӏэлъыкӏуэ сурэ Аль-Бакъэрэм ипэ дыдэм дей Залика аль-Китаб. Абдей Къурӏэным и сытми зыри и гугъу ищӏакъым, а тхылъ жери къокӏуэ. Къыбгурыӏуэр сыт? Нэгъуэщӏ зыри къыбгурыӏуэкъым а Къурӏэнра. Дэ адыгэм чытап жыдоӏэ. Чытап жыдаӏэ? Дауэ къикӏыр чытапым? Фуркъан, тэнзил, зикр, уэхьи. Мис ахэри къокӏуэ Къурӏэным абыкӏэ еджэу. Нэхъыбэжи къахь, ауэ нэхъыбэу ахэр Къурӏэным и сыфэт, Къурӏэныр зэрызэхэлъыр, зэрыщытыр къыбгурагъаӏуэу аращ, жаӏэ и цӏэу ара. Къурӏэныр Къурӏэн, адрейхэр псори и сыфэту ара.